Kedam tang phai kun ini phai ke thong arni Deithor Indoor Stadium along tenson teron la pen highway son teron atum chepater piponsi Badminton Tournament kapathu ke padupo. Bangso Badminton Tournament ke pathu gibi pon along aluhiaman pen Deithor Police Station OC Pratap Senar kachetong dun along kyong dun ke theding atum chetong dun. Non uwi kimi atuma phan ke pathu anat ani ke parung pon abang ke akenang sot. Athe non malama sumar tum ke chothap ki jun thap aphai dopi. Lasilahaya tuma phan ke pathu anat pensi than ponang po busi Badminton Tournament ke pathu ki bi pon ahut Deithor Police Station OC Pratap Senar pen ningje pon. Tenson teron la pen highway son teron atum Badminton Tournament ke pathu ki bi pon ke mesen lo pusi kaningje padupon. Badminton Tournament ke pathu pon along ke chengsia nong e ka chapalong pon la ke harlong bi teron la pen adun thuan nong e ka chapalong pon jinong be atum si chodeng dun lo. Lapuson Deithor Indoor Stadium along Badminton ke pathu adim Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Tok bi pen ke wan thega pot rat pen ka chero pajer pon. News report Karbiang Long Live.